Marga Sihotang Paulak Tukang setelah sukses revitalisasi tugu. Samosir, Hot Journal. Punguan Pomparan Raja Sigodang Ulu Sihotang di bawah kepemimpinan Ketua Umum Henry Sihotang sukses menggelar kegiatan pembangunan revitalisasi Tugu Raja Sigodang Ulu Sihotang di Kenegerian Sihotang, Kecamatan Harian, Kabupaten Samosir. Diketahui, revitalisasi tugu dimulai sejak Sabtu tanggal 12 Maret tahun 2022, dan rampung pekerjaan tugu dengan berdiri megah dengan penggunaan bahan granit dan marmer yang memakan biaya sekitar 1,7 miliar. Proses revitalisasi Tugu Raja Sigodang Ulu Sihotang memakan waktu 1 tahun lebih. Setelah revitalisasi Tugu Raja Sigodang Ulu Sihotang tuntas 100%, Punguan Pomparan Raja Sigodang Ulu Sihotang di bawah kepemimpinan Ketua Umum Henry Sihotang memberangkatkan tukang, pekerja tugu yang sering orang Batak sebut paborhat tukang atau paulak tukang bersama pengurus dan Si Pitu Tali, Kamis tanggal 28 September tahun 2023, bertempat di Sopo Godang Raja Sigodang Ulu Sihotang. Sebelum acara paulak tukang diawali dengan ibadah singkat dipimpin Pendeta Hercules Sihotang. Setelah selesai ibadah, Pomparan Raja Sigodang Ulu Sihotang memasuki Tugu Raja Sigodang Ulu Sihotang diiringi gondang panomunomuon dengan tarian anak sekolah dasar Kenegerian Sihotang. Penarikan pita dan pembukaan selubung nama Raja Sigodang Ulu dan nama Pomparan Raja Ompung Sigodang Ulu Sihotang diawali oleh Ketua Umum Punguan Pomparan Raja Sigodang Ulu Sihotang Henry Sihotang didampingi istri tercintanya Boru Tamba bersama pengurus Punguan Sihotang. Setelah selesai penarikan pita dan pembukaan selubung nama Raja Sigodang Ulu dilanjutkan dengan penarikan pita dan pembukaan selubung Ompung Boru Tamba dan Ompung Boru Simbolon, dilanjutkan dengan penarikan pita dan pembukaan selubung nama Pomparan Raja Ompung Sigodang Ulu Sihotang mulai dari Sipardabuan, Sorga ni Musu, Sitorban Dolok, Sirandos, Simarsoit, Si Raja Tunggal Hasugian, Orang Kaya Tua Hasugian dan satu-satunya boru tubu Raja Ompung Sigodang Ulu Sihotang yang bernama Boru Sobosihon. Penarikan pita dan pembukaan selubung Boru Sobosihon Sihotang di Tugu Sihotang dilakukan oleh Ketua Umum Simanjuntak Sitolu Sada Ina didampingi pengurus. Berikut ini cuplikan kegiatan marga Sihotang Paulak Tukang setelah sukses revitalisasi tugu. Tatangiangkon pelean na tapapungu, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita di tangiangta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho, sai didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. Horas, mauliate di doktor i tukang organ. Bang. Bang. Tunggu itu nggak, Amang, ya. Menariknya ya. Berapa? Satu. Ihuthon hamu, betul, ihuthon hamu. Dua. Hitungan kelima. Tiga. Empat. Lima. Ya. Menyusul Pilar Ompung Boru Tamba. Ompung Boru Tamba. Satu, hitungan kelima dibuka. Dua. Belum, belum, belum. Nggak ada yang lihat. Lima. Pada hitungan kelima. Tiga, empat, dua, satu, buka. Penarikan pita dan pembukaan selubung nama boru tubu Raja Ompung Sigodang Ulu Sihotang, yaitu boru Sobosihon Sihotang, di Tugu Sihotang oleh Ketua Umum Simanjuntak Sitolu Sada Ina didampingi pengurus. Jadi ini tanggal jawab si Kampung Kuta Bulu. Mambuka dari tadi. Menarik. Dibuka. Horas. Tu pomparan ni namboru nami, ima amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Jadi, amangboru ketua umum se-Indonesia ma na mambuka, amangboru. Hitungan lima, empat, tiga, dua, satu. Nami tu hamu tulang nami. Jala apala pas di tingki on huondolhon hami sude hamu pomparan ni Sigodang Ulu Sihotang, Sipitu Tali, sude do hamu tulang tangkas nami. Unang pola ragu hamu tulang. Mauliate ma. Baen hamu musik ya, Bang. Just let go.